Ah, sudah tu nyo pai bakemah jo laki-laki ka Puncak Lumindai. Iyo kan? Ah, keceknyo, awak ka pai bakemah yo, Pa, Mak, jo sia? Jo Dajon. Dajon ko laki-laki atau padusi? Ha? Laki-laki. A padusi ka pai bakemah jo laki-laki ka tampek nan angang. Ah, kecek induaknyo, "Pailah, Nak. Dari dingin bao tarason gayo," cek. Ah, tu bikonyo datang lo ka ayahnyo. "Yah, awak buliah pai bakemah dek ama. Kama? Ka ladang padi dakek Indaruang." Ya kan? Jo sia pai? Mahasiswa, kalau jo mahasiswa basamo-samo jo dosen buliah, itu ada dosen pembimbing. Itu dalam rangka kegiatan sekolah. Kalau siswa ada guru pendidik. Tapi kalau kamu saja bujang jo gadih, masih di SMA kelas 3 jo kelas 2, durian kalau babaua jo antimun, bia taimpik, bia maimpik, antimun cayia. Jan pai lai, Nak, ayah urang terhormat di kampuang ko. Ah, kecek induaknyo, "Padia salah Da. Uda ndak mancubo mudo lo dulu mah," cek. Ah, nan datuak ko takuik di bini. Iya kan? Takuik di bini. "Ah, padia salah nak ko pai." 4 bulan pulang bakemah tu. Ndak mutah masuak angin dah. Masuak angin lain lah. Ampek Angkek jo Tanjuang Alam, sasimpang jalan ka Biaro. Ibu-ibu nan lah ikhlas manjawek salam. Semoga bapak-bapak sadonyo ibu-ibu masuak sarugo. Amin. Ya Rabbal Alamin. Itu kareh lah aminnyo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا ناعمين، حمدا شاكرين. حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. أشهد أن لا إله إلا الله الملك الحق المبين، وأشهد أن محمدا رسول الله صادق الوعد الأمين. اللهم فصل وسلم على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فيا أيها المسلمون الحاضرون، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Yang kita muliakan, Bapak Ketua Dewan Kemakmuran Masjid Tapi Aia Nagari Silungkang, Kecamatan Sawahlunto. Eh, kota, yo. Kota siko, yo. Ah, iyolah sasek ambo. Agiah maaf se ambo, yo, Pak. Tapi rimbo sadonyo. Ko lah di ma awak ko, kecek? Lah ko dah di Kota Sawahlunto, Pak. Kiro rimbo jo baru. Ambo tadi dari Bukik Kanduang, taruih ka Sulik Aia, taruih ka Tanjuang Balik, tibo di simpang Siamang Sirambang. Iyo, iyo. Kemudian tibo di Sawahlunto, taruih ka Silungkang. Kaum muslimin, kito hormati basamo-samo kalau baliau datang, Bapak Wali Nagari, Bapak Wali Jorong, Imam Katib, Bila Maulana, pagawai adat, pagawai sarak, tokoh masyarakat, ketua KAN, ketua Bamus, tamasuak ketua julo-julo. Sadonyo adolah orang yang terhormat, berkiprah di tengah masyarakat, memajukan anak bangsa ini. Amin. Teristimewa bundo kanduang, limpapeh rumah nan gadang, ubek jariah palarai damam, sidingin tampa di kapalo. Baliau ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo. Kok iduik tampaik baniaik, mati tampaik banaza. Ambam puruak aluang bunian, urang nan duduak jo sukatan, panyayang jo pakir miskin, paibo jo anak dagang. Pandai balega di nan sampik, tahu batinggang di nan tidak. Dek santiang bundo kanduang batinggang, satitiak santan di kuali, masak kalio sikua kabau, harum satahun pajalanan. Sagantang bareh di tanak, kanyanglah urang ka sasilungkangannyo. Kok tamakan diraso nasi, 4 taun tainda lapa, kok tacubo jo raso gulai, limo musim taraso jo lamaknyo. Mudah-mudahan ibu-ibu panjang umua, sehat badan, setia suami, rumah tangga sakinah, rasaki murah, taat kepada Allah, dan terjauh dari musibah. Amin. Ibu-ibu ko paralu didoaan taruih, Pak. Karano inyo nan ka maabehan awak. Nan paliang gadang jaso ibu-ibu ko ka awak lai tahu, Pak. Lah salamo ko iduik indak tahu doh. Ya kan? Ka ambo kecek ande. Ibu-ibu ko dijadikan dek Allah palupo, Pak. Ya kan? Tu jasonyo ka awak. Ibu-ibu ko pitanyo ka pai ka balai, pai pasa. Ado nan kapak sabali, luponyo, jan diberangan. Baitu, Pak Ustaz. Ambo, anak ambo, ado nan sonsang, Pak. Itu kakinyo lahia dahulu. Kapalo tasangkuik siko. Ambulannyo telepon dek urang rumah sakik, rusak lo. Bapasuan lah lahia di Indaruang, ndak babawo ka Padang. Ambo kan karyawan Semen Padang, di rumah sakik Semen Padang. A kecek ibu manahan sakik tu, Bu Darlis, bidan tu Bu Darlis, izinkan suami ambo masuak ka dalam. Ambo ka bapacik ka bahunyo. Ha, nyo baitu ka ambo, sadang maajan tu. Maafkan ambo yo, Da. Sakik bana baranak sonsang ko, cek. Dak tangguang sakiknyo doh, Pak. Ah, 2 tahun sudah tu nyo baranak lo liak. Ha, ni bapak-bapak ni. Iya kan? Ah, tu dek palupo. Ah, tu jaso induak-induak ko nan paling gadang. Kalau ndak palupo lah induak-induak ko, Pak, ah, sakali se nyo amuah baranak. Ko ado nan 11 kali, ado nan sambilan kali. Pak Gubernur tu sambilan kali tu bininyo baranak. Pak Gubernur nan lamo 11 kali. Karano dek palupo. Ya kan? Jadi, ibu-ibu ko paralu dipaliaro, paralu didoakan. Iyo, Bu? Ha, ndak tadanga Pak tu? Iyo, cek. Alhamdulillah. Kemudian nan kami sayangi, anak-anak cucu kami nan bujang-bujang ko. Alah babini, nak? Nan bujang-bujang ko ado lai? Ya kan, nama nan lah karajo, ya kan, lah ado padok, ganggam bauntuak, iduik baadok, segera menikah. Kenapa begitu? Karena itu sunnah Nabi. Nikah tu sunnah ambo. "Faman raghiba an sunnati falaisa minni." Siapa yang membenci sunnahku, dia tidak umatku. Jadi, jangan ada anak cucu kami nan bujang-bujang ko berencana ndak menikah. Itu kito mambantah sunnah Nabi. Ya kan? Ambo dulu, Pak, karajo jolongnyo harian lapeh. Kalau sakik, kalau ndak masuak, gaji lah lapeh. Baitu taangkek jadi karyawan, a kato ambo ka biai, kami ka rang gaek padusi ko babiai, Pak. Itu di kampuang ambo di Baso, biai, den ka babini lai. Sia ka bini ang, lah dapek jodoh dek ang, alah sia, Poluan, urang ma? Urang pasisia, aja lenak, ko nyo tembak ang, ceh. Ambo patuah sajo, Pak. Kemudian ambo kecekan ka kawan tu, ndak buliah dibiai ambo tu. Bialah dah, alun jodoh awak lai, ceh. Indak batamu rueh jo buku, ndak sausuang batuang ka janjang, ceh. Iya kan? Mungkin nyo carian dek amak ko, anak mamak. Iya kan? Kaum muslimin, samo jo manatiang minyak panuah. Iya kan? Rumah gadang bagonjong ampek, di ateh janjang 40, ka suok kabun binatang, ka kida ka pasa banto. Sayang kito tadorong amek, nan bak manatiang minyak panuah, payah manjago jan talenggang, kito jago jan taserak pulo. Parnah urang rumah ko, Pak, berang ka ambo, nyo tintiang ambo jo tangan dari lakang. Nyo tagang. Ambo aniang se. Iya kan? Baikolah sore ari, baikolah suruik atinyo tu, nyo ambiak minyak GPU. Dah, caliak pungguang Uda tadi, lai indak baa. Ah, nyo uruik jo minyak GPU tu. Ambo mambaliak se ka balakang, lai indak mandandam doh. Iya kan? Ambo cium kaniangnyo, sampai anak limo. Ah, ini ibu dan bapak. Baa ka malawannyo, nyo anak mamak, payah manjago jan talenggang, dijago jan taserak. Iya kan? Jadi, anak-anak mudo, kalau nyo adoan jodoh di urang, itu sinyal dari Allah tu. Sinyal, ah, engkau berumah tangga lagi, kata Allah. Jadi, kalau sinyal tu lah ado, HP iduik ndak? Ah, itu nan ka kito, kito cas HP tu. Iya kan? Jodoh ko nyo adoan duo dek urang, Pak Ustaz, ciek putiah rabuang, ciek itam manih. Nan putiah rabuang ko daguaknyo labah tagantuang, iduangnyo co dasun tungga, rambuik panjang mayang taurai. Nan itam manih ko iduangnyo mancuang, giginyo putiah co bintang timua, bulu mato samuik baririang. Ragu awak mamiliah, Ustaz, salat istikharah. Ada solusinya dalam Islam semua. Apa kita lakukan? Salat istikharah. Ah, sudah tu dapek petunjuk. Lah tigo kali salat istikharah, Ustaz. Tapi ati kanai kaduonyo. Ah, nikahi kaduonyo. Ndak jadi masalah kalau nyo lain, ah, namuah. Oh, anak mudo parik paga di dalam kampuang, pamaga koto jo nagari, pambangkik batang tarandam, papuih malu di kaniang, panjawek kato tangah medan, panyambuik tamu tangah rumah. Besar harapan kami kepada kalian, nak. Karena kalian yang akan mandapatkan dari kami estafet, biar dari kelompok ulama yang muda sekarang lah yang akan jadi ulama. Baik kelompok niniak mamak, maka yang muda Niniak tabang ka Sasak, tibo di Sasak bari makan, ilang niniak turun ka mamak, warih jatuah ka kamanakan. Kutiko kalian lahia nak, kami mandoa kasadonyo. Doa dianta aia mato, lalu mambubuang masuak ambun, tabang manyisiak-nyisiak awan, lapeh ka langik tujuah tingkek, tibo di aras kabasaran. Di sinan gantiang putuih biang lah tabuak, pintak buliah kandak balaku, ananda lahia ka dunia ko. Maso ketek kami aja mandi, lah agak gadang diaja makan, dibalikan subang jo galang, sarato maniak ganto balampih. Dari ketek kalian lah gadang, kini jadi anak bujang jo anak gadih. Siang disuruahnyo sikola, malam diajanyo mangaji, anak bujang jo anak gadih masak pangaja, bak baniah satangkai padi. Guno cubadak diladangkan ka ganti baladang lado, guno nak bujang digadangkan ka pambimbiang ayah kok tuo. Guno sakandih diparakkan, Ka ganti baladang santo, guno nak gadih kami gadangkan, ka pangganti amak kok tuo. Iyo tu. A nan iyo. Iyo pangganti awak. Mudah-mudahan ibu-ibu nan baranak bujang jo baranak gadih, kito doakan, "Ya Allah, janganlah anak saya terperosok ke narkoba. Ya Allah, lindungi anak saya, jangan mereka mencoba penyakit LGBT. Ya Allah, hindarkanlah dia dari perzinaan dan jauhkan anak-anak kami dari narkoba, ya Allah. Karena semuanya itu merusak masa depan dunia, apalagi masa depan akhirat." Lai sadoa awak sadonyo, pak-pak, ibu-ibu? Ambo, Pak, kaum muslimin, seluruh jamaah nan mandanga kaji, di ma se ambo mangaji. Ambo mangaji nan paliang banyak jamaah mandanga baru di Selayang Baru di Pahang. Di ma tu? Itu jamaahnyo urang Pariaman sado. Bara nan ikuik mandanga di bawah tenda tu 3.000. Atunyo malamang 2.000 tabuang, dapek sakarek sorang. Lamang. Atunyo basidoncek, Pak, dapek pitih 1 miliar pitih awak. Kaum muslimin. Nan kaduo, ari rayo patang, ambo khutbah di Masjid Raya Jihad Padang Panjang. Tu masjid gadang panjang, Pak. Itu jamaahnyo sadonyo setelah dihitung 2.150 urang. Ya kan? Untuak surau tapi aia ko lah banyak juo ko mah. Tapi kok dimasuakan ka Musajik Raya Sumatera Barat, kok sasaf ko nyo. Ya, Pak. Tapi untuak ukuran musajik tapi aia ko lah banyak. Terdiri dari orang kampung yang menetap di sini. Terdiri urang sumando dari Bukittinggi nan babini siko. Ado lo urang siko nan tagadai ka Bukittinggi. Begitulah kita lakukan asimilasi sehingga kita kaya dengan budaya, kita kaya dengan adat istiadat, dan kita saling mengenal. Apakah kita bersaudara sesuku, apakah kita bersaudara badunsanak ibu, badunsanak anduang. Inilah gunanya kita bersilaturahim. Ambo yakin nan datang kini ado ndak yang dari rantau? Alhamdulillah. Ka langik tabanglah bangau, raoknyo ka tanah juo. Ruponyo lasuak ndak lupo jo jariau, tonggak takana jo sandinyo. Satinggi-tinggi malantiang, mambubuang ka awang-awang, raoknyo ka tanah juo. Kok lah abih dahan jo rantiang, dikubak di kulik batang, dasarnyo dari tanah juo. Mudah-mudahan beliau yang pulang kampung ini, sebanyak langkah datang ke Silungkang, sabanyak tu lo pahalo jo rasaki diagiah Allah. Amin. Kemudian urang nan manunggu di kampuang tu gadangnyo hatinyo, ya kan? Urang rantau lakeh lah pulang, lah putuih hati dek taragak. Takana kutiko main ketek-ketek dulu. Mudah-mudahan sinergi antara orang rantau dengan orang kampung membangun negeri tercinta akan diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Ya. Tanpa satahu ambo, alah diadokan se judul aplikasi adaik basandi sarak. Lai diskusi apak jo ambo maagiah judul tu? Indak kan? Jadi ustad ko jan diagak-agakan mangaji. A nan kanyo sampaian lah. Ya kan? Pi kok bacaruik-caruiknyo di musajik ko, biko ndak baa dikabek basamo-samo. Mangecek gak sapatah jo ambo ndak ado. Ko judul ditatapkan se. Nan ka lamak di ambo se lah, ya ndak? Nah. Tapi pasti lamak lo dapek. Namun nan Minangkabau memang itu. Adaik basandi sarak, sarak basandi Kitabullah. Tapi konsekuen kita mengamalkan. Kini banyak nan barubah, adaik basiarak, kito baulah. Ya kan? Ndak adaik basandi sarak lai doh. Adaik basiarak, kito baulah. Ah, cubolah, Pak, ambo mancaliak kaum muslimin, para jamaah, di suatu nagari, ndak usah kito sabuik nagarinyo, itu banyak tambang ameh. Iya kan? Itu putuih banyak silaturahim urang, Pak. Barabuik ameh. Ah, kemudian kaum muslimin, kok ado lo barang tambang nan baru, lai ka saiyo sakato jo awak? Lai, ka bara abih dek awak kalau takumpua arato ko, itu malakik angok awak pudua. Kalau manuruik ambo, Pak, Pak tanyo ambo kini tu, bara baju ustad nan ambo pakai kini ko. Di rumah ado, ado. Tiok taun ustad ko dibalian urang baju, Pak. Pangurus musajik tu, kaum muslimin nan terhormat, tukang jaik. Namo tampek manjaiknyo Picancang namonyo. Ya kan? Ah, mangaji ambo ka sinan. Ukua baju ciek buya, ciek. Jadi buya ko banyak dalam tiok ari tu pargu. A tu pargu? Paragiah urang. Makan diagiah urang, teh talua diagiah urang, nasi goreng diagiah urang, baju diagiah urang, kain saruang. Ha. Panuah dek paragiah urang teh. Yang menggerakkan siapa? Allah, ya kan? Balian ustad tu baju, buliah batuka-tuka bajunyo mangaji. Ha, ini bapak-bapak ibu. Ya kan? Atau ado lo urang manelepon tadi, "Ustad, singgah ka kadai hari Sabtu yo, ado dasar baju untuak ustad." Ha. Ado lo telepon tadi, Pak. Nan tak ado sampai kini urang jo ambo mancarian bini. Ya kan? Padahal bini ambo lah 5 tahun mati. Ni bapak. Ado surang je. Adi Selingkang ko bakalah pangana urang. Kaum muslimin, a nan dimukasuik adat basandi sarak. Di Minang ko, alah masuak Islam. Ah? Alun. Iya kan? Tapi beliau itu sudah punya adat. Ya kan? Sudah ada adat istiadatnya. Sahinggo papatah baliau tu, niniak kito Katumangguangan, duo Parpatiah nan sabatang, dek aluih kileknyo tibo, dek licin cayonyo datang. Budi tajambua ka nan elok. A baa datuak nan duo tu dulu, walau ka salak, ka durian mambali dadiah, ubek kapalo nak nyo siaik, Minangkabau nan tigo luak, parentah Datuak Tumangguang jo Datuak Parpatiah, inyo barajo jo mupakaik. Jadi, a nan ka nyo karajoan mupakaik. Alah ado turun Al-Quran di Arab, alah, tapi di Minang alun tibo. Islam alun masuak. Kira-kira ada ndak tambahan dari agama Islam untuk menunjang pandapek Datuak nomor duo tadi? Lai. Apa bunyi ayatnya? "Wa amruhum syura bainahum." Mereka itu bermusyawarah dengan segala urusan. Jadi, ndak buliah kito gadang malendo, tajam mamutuih. Semuanya harus dengan musyawarah. Ah, itu aplikasi adaik. Kadang-kadang urang indak, Pak. Iya kan? Dikacak langan lah bak langan, dikacak batih lah bak batih. Barajo di ati, basutan di mato. Ndak mau dimasukkan rasa kebenaran. Iya kan? Ah, kemudian bapak-bapak kaum muslimin, para jamaah, alun masuak Al-Quran, Datuak Parpatiah jo Datuak Katumangguangan lah mambuek papatah. Ah, tu, manimbang samo barek, maukua samo panjang. Ya kan? Ada turun Al-Quran yang menunjang itu? Ada. Ya kan? Kalau manimbang tu jan mangicuah, jan dibarek sabalahan. Maukua harus samo panjang. Ya kan? Ah, masuak Islam, bapak-bapak kaum muslimin yang terhormat. Bunyi ayat untuk itu, "I'dilu huwa aqrabut taqwa." Berbuat adillah kamu. Adil itu kan meletakkan sesuatu di tempatnya. Itu yang adil. Sesuatu yang diletakkan di tempatnya, itulah yang dikatakan adil. Sabalun itu, Datuak Katumangguangan jo Datuak Parpatiah Nan Sabatang lah mambuek papatah adat juo. Makanya Islam masuk cepat orang Minang itu. Walaupun Buddha sudah dahulu masuk ke sini, Hindu telah dahulu masuk ke sini, tapi begitu Islam masuk, sasuai rueh jo buku, saukua batuang ka janjang. Di sinilah didudukkan aplikasi adaik basandi sarak, sarak basandi Kitabullah. Nah, samo jo rumah gadang bagonjong tu, Pak. Rumah gadang bagonjong tu ma nan dahulu sandinyo jo tunggaknyo? Nan dari kayu ko, nan dibuek mamak-mamak awak dulu. Bagaimana orang membuat rumah gadang tu, Pak? Nyo tabang kayu di rimbo, dek urang mangko mambuek rumah. Atu tiok urang nan lalu, alah maelo kayu tu tu. Di ma rumah ka dibuek, lah sinan kayu. Co itu kegotong-royongan urang dulu. Ya kan? Samo jo mato garagaji, Pak. Mato garagaji tu tempang lataknyo, Pak, indak luruih, tapi nyo sapakaik. Dek sapakaik, pulang pai nyo mambawo kaputusan. Nyo ndak ado seminar gitu doh. Ya kan? Kayu nan tak putuih dinyo. Marantiah, banio, surian, kayu basi, rel kereta api, putuih. Jadi, kebersamaan akan mempermudah urusan. Abih tu urang awak mambuek rumah gadang lo, Pak. Lah tibo separannyo, rasuaknyo, tonggaknyo, dakek perumahan nan ka ditagakan tu. Atu lah tibo si tukang. Ko mamaek tonggak, ko mamaek paran, ko mamaek palanca. Ndak ado pakai paku tu doh, Pak. Iya kan? Balubang itu, basampa jo ruyuang. Atu mangko rumah gadang tu ari gampo, Pak. Nyo fleksibel. Caliak dek Apak di Sulik Aia, di Baruah Bukik, di Muaro Labuah, di Kinari, tu kan banyak rumah gadang. Ndak ado nan runtuah ari gampo tu doh, Pak. Nyo bitu. Nyo ndak bapakuan. Kalau rumah batu, Pak, nyo co urang dek jin kanai gampo tu. Rarak-rarak se batunyo tu lah. Ado ndak urang dahulu tu sekolah di Fakultas Teknik Sipil? Indak. Tapi utaknyo utak minyak. Ba mambuek rumah tahan gempa. Itu. Lah sudah dipaek sadonyo, lah baitu, bantuaknyo bantuak kapa lo tu, Pak. Rumah gadang tu. Baitu. Ndak luruih pasang tonggak jo palanca tu. Ha. Bantuak kapa. Alah salasai dipaek sadonyo, nyo kabek jo tali di ateh parannyo tu. Atu nyo elo basamo-samo, tagak. Pi di tanah baru, hanyo cari batu data. Namonyo sandi. Jadi, agamo Islam datang kudian, adaik lah ado, mangko Islam tibo, ditarimo sasuai dek adat, disorongkanlah sandi tu di bawah. Atu nan adaik basandi sarak. Sarak ko sandinyo Kitabullah. Pertanyaannya, sudahkah ini teraplikasikan semenjak Islam masuk ke Indonesia sampai sekarang? Alah, alah, tapi alun samparono. Sia se pamangku-pamangku adaik, Pak. Acok kaum muslimin hukumnyo tu baliang kalau kanai pitih. Iyo apo ndak? Ini bapak-bapak. Itu nyo kanai. Kuncinyo di ma tu? Di nafsu. Nafsu tu nan mangendalikan bisikan setan. Ado sarang setan dalam dado, ado? Ado. Jantung sebelah kiri. Namanya fujur. Jantung sebelah kanan namanya takwa. Fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Orang yang mengubah suatu hukum secara pribadi saja karena adanya uang, harta, dan segala macam, iko nan bafungsi sifat fujurnyo. Ya kan? Urang barabuik jo jadi datuak tu, Pak. Pinyo panjua tanah. Sansaro kamanakan. A baa maaplikasikan adaik basandi sarak? Kok indak ka tabantu dek awak kamanakan ko jo pancarian, pusakonyo jan dijua juo. Lai tadanga dek Apak tu? Urang Minang ko ndak buliah makan di pusako doh, Pak. Mambalo, mamaliaro, mauleh nama nan singkek, mangurang nama nan, manukuak nama nan kurang. Iya kan? Nah, itu. Jadi, kaum muslimin, kalau kito sabuik aplikasi tu, Pak, jauah panggang dari api leh. Namun, kito ndak putuih aso. Aso tu, kita terus berjuang mengaplikasikan adat basandi sarak, sarak basandi kitabullah. Pak, ado jo dianggap urang adaik basandi sarak. Kalau urang maningga, Pak, harus segera dikuburkan atau dinanti jo pamili di Jakarta, di Jerman, di Pekanbaru dulu? Disegerakan. Sabagian di tanah Minang ko, Pak, batunggu anaknyo dari lua nagari. Bagaimana keadaan mayat tadi? Tibo anaknyo, nyo ndak sato mamandian doh, Pak. Nyo banyak pitih, nyo ungguakan pitih tu di muko urang mancabiak kapan. Ambo ka pai rapek ka Pakanbaru yo, salanggarakan salah mayik anak ambo ko, mayik abak ambo ko. Nyo ndak sato doh, Pak. Nyo lah pai lo. Iya kan? Kemudian ado jo di suatu daerah, daerahnyo ndak kito sabuik. Ka mamandian mayik tu lamo lo nian mamak barundiang. Harus ado teh mala panimbo aia tu baisi sabun jo pitih, tu kain saruang ciek sorang. Kalau ndak ado adat nan model iko ko, ndak jo mandian mayik. Iya kan? Mamandian mayik ko fardu kifayah, ndak paralu diupah doh. Diagiah lo kain saruang ciek, ko kain kapan nyo bawa lo pulang, nyo alun mati lai. Kan ado balabiah kain kapan tu, urang nan mandian tu mambawa pulang. Apakah ada ajaran agama seperti itu? Kalau ado, a namo kitab fikihnyo? Ya kan? Jadi, kalau ada adat-adat istiadat, adat nan diadatkan tu batantangan jo Al-Quran, itu yang harus ditundukkan dengan peraturan Allah. Ya kan? Ma nan dahulu, kupiah jo kapalo? Dahulu kapalo. Kalau kupiah sampik, kapalo nan ka ditarah atau kupiah nan ka dituka? Kalau lai indak gilo, atau kupiah nan nyo tuka. Tapi kalau urang gilo, kapalo nan nyo tarah. Anyo kareh jo peraturan adat setempat tu yang tidak sesuai dengan Islam. Peraturan tertinggi itu setelah kita memeluk agama Islam adalah peraturan Allah. Apak mambali oto, ado nan Mitsubishi pabriknyo, ado nan Honda, ado nan Toyota, ado nan Suzuki, ado nan Isuzu. Yo. Ado ndak buku petunjuknyo masiang-masiang? Kalau dipakai buku petunjuk Mitsubishi untuak Toyota, lai amuah? Jadi masing-masing untuk merawatnya sudah ada buku petunjuknya. Yang menciptakan kita siapa? Allah. Jadi Al-Quran ko cocok na jo awak, Pak. Karano untuak maatur awak. Itu nan nyo sampaian dek ketua. Ya kan? Kalau ada yang mengatakan Al-Quran ndak sesuai dengan zaman, harus diamandemen, harus direvisi, itu urang sekuler, orang liberal. Mana hukum Allah bisa direvisi, diamandemen? Itu ketetapan hukum yang menyelamatkan kita kalau kita amalkan. Ya kan? Jadi para jamaah, mandahulukan hukum Allah dari peraturan nagari awak, itulah aplikasi adaik basandi sarak. Ya kan? Nah, kalau para jamaah, Kalau mamiliaki tanah awak Islam atau jua bali? Apak lai mandanga YouTube Ustadz Gusrizal? Lai. Itu nan ka didanga nah. Atu, sababnyo ketua ulama, ilimunyo banyak tu, Pak. Ya kan? Apak suko mandanga YouTube kaum muslimin, nan ustad kajinyo ado galak, ado TikTok. Itu banyak nampak dek ambo. Ambo nonton Ustaz Sawardi, ah, tu ah. Itu kajinyo ah. Rizal. Ya kan? Jadi, kalau ado urang maadoan tanah, sawah ka apak, ateh pagang gadai, jan dikayoan juo. Sabanyak salamo ko, Pak, urang pagang gadai tu, nyolah sawah nan nyo pagang tu, itu riba. Tidak boleh. Iya kan? Ha, banyak tu urang Minang yang terlanjur. Itu. Di mana-mana saja kampungnya. Yang disuruh itu jual beli. Gadai tu, Pak, itu ndak tajua tanah urang. Diolah dek awak, tu makan riba awak. Ado nan manakuik, Pak. Ambo dangan kaji Ustaz Gusrizal ko, urang nan manggadai dulu, 200 tahun nan lalu, sureknyo Arab Malayu. Ndak bara urang pandai maco tu doh. Basonyo baso Indonesia, baso Melayu, tulisannyo tulisan Arab, tulisannyo tulisan rakaah lah tu. Kalau titiak duo baris tu. Ah, surek tu lah dimakan gangek, lah kuniang, ndak tantu bacaannyo lai. Urang nan mamagang sawah lah mati, urang nan manggadaian lah mati, anak cucunyo mamiliaki sawah tu kini tanpa jual beli, itu merampas hak orang lain. Iya kan? Nah, jadi kalau ado jo mukasuik nak batanah, jua bali, jan pagang gadai jo. Lai tadanga dek ibu tu? Iya kan? Abih ko puta sakali kaset Ustaz Gusrizal. Ambo sato manyampaian se tu nyo, karano ambo lai pandai lo mangecek di muko urang banyak, bah. Tu. Iya kan? Jadi, mubalih ko, bapak-bapak, ibu-ibu, yang partamo, lidah jan gagok. Jan takuik dicaliak urang awak sadang mangaji tu, caliak lo nyo itu. Iya kan? Kalau indak, ilang aka mangeceknyo, Pak. Caliak lo nyo. Ha, ini bapak-bapak, ibu-ibu. Itu modal. Nan kaduo, jan gagok. Kalau gagok, ndak bisa jadi mubalih doh. Kak, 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 kak. Ah, lari sajo jamaah lai. Iya kan? Ah, sabagian nagari, Pak, manyampaian kaji pagang gadai ko, indak parangainyo nan nyo ubah doh. Ustad ko nan nyo parantian. Tu. Ajan tajadi lo di Silungkang model tu. Kalau ado, Pak, pagang gadai tu nan lah lamo pulang se lah sawah urang, baretong jo inyo, ndak usah dibaliakan pitih ambo, nyo lah ambo rawat, lah ambo ambiak asilnyo salamo ko. Ha, agiahan sawahnyo baliak. Iya kan? Pitih awak ndak dimintak lai. Karano salamo ko lah bakarilahan se awak. Kok balabiah pitih tu tibo di awak, rilahan. Kok pitih awak nan tak cukuik jo asil nan kito ambiak salamo ko, awak inyo dirilahan. Alun samparono lai doh diolah sawah tu, alun pulang rasonyo pitih awak lai. Ah, bermaaf-maafan, maka kita tidak terlibat riba lagi. Tapi kalau ndak ado dinyo, bapak-bapak, dengan perhitungan yang cocok, jadikan saja jual beli. Ambo tambah 50 juta, ambo bali se lai yo. Iya kan? Ha, begitu, bapak-bapak, ibu-ibu yang terhormat. Iya kan? Untuk menyelamatkan urang makan riba ko, Pak, nanti di akhirat kapalo ka bawah, kaki ka ateh. Paruik bakilek sarupo kaco, isinyo ula, kalo, sipasan, kapuyuak, cacak. Ah, itu isinyo, manjerit-jerit kasakitan. Itu alun masuak narako, baru di mahsyar. Kini, Pak, kalau disuruah urang awak bajalan jo kapalo tu, se taruih lai talok. Indak. Paliang-paliang para jamaah, urang nan rajin senam tu, ah. Nan lamah-lamah tu badannyo, tapi lai bisa nyo taruih jo kapalo tu bajalan? Ndak, ketika pertandingan itu, perjalanan biasa, kakinyo aja di bawah. Ya kan? Nah. Awak kan samo konyo, tangan duo, kaki duo. Tapi lai bisa lari kaki ampek sarupo anjiang? Apo? Bab itu, anjiang tu didesain kakinyo jo tangannyo untuak lari jalan kaki ampek. Awak ndak. Kalau apak cubo lari kaki ampek, tambah bedo awak nyo. Labiah-labiah nan lah gadang paruik. Jadi, setelah Ramadan ini, bapak-bapak dan ibu-ibu yang terhormat, kita namanya halal. Itulah batahun-tahun, Bapak, sajak Pak Soekarno lahia. Ndak Pak Soekarno lah gadang tu. Halal bihalal di Tu tahun 1901 dimulai. Ada guru saya, Buya Haji Sayuti Katab. Itu beliau pergi ke Mekah itu 6 bulan, Pak. Jo kapa, pai 3 bulan, pulang 3 bulan. Sehinggo di ateh kapa tu beliau pernah manikahan duda jo janda. Rupo kutiko manasik, nyo lah bakanai-kanai ati. Iya kan? Nah, dinikahlah di ateh kapa, ka pai. Iya kan? Nah, beko di Tanah Suci kan nyo lah bebas, kalau lah sudah ibadah haji. Nah, itu ka Makkah dulu, Pak. Jo kapa aia, 6 bulan. Baliau tanyo di Makkah tu ka ulama Arab. Kalian kalau di Arab ko, sudah hari rayo manga? Lai kunjuang mangunjuangi? Lai. A namonyo? Silaturrahim atau silaturrahmi. Kami di Indonesia namonyo halal bihalal. Tapi itu kurang Arab tu. Ma huwa halal bihalal? Di siko ma fih, ndak ada di sini. Bang, kok ndak ado, itu kan bahaso Arab, kecek Buya tu. Iyo, iyo bahaso Arab itu. Tapi itu berat sekali kalau itu namanya. Kita harus sesudah itu mengerjakan yang halal-halal saja. Kiro-kiro, Pak, di Indonesia ko urang Islam nan paliang banyak. Sajak 1901 sampai kini lah 2025. Lah bara tahun halal bihalal. Tapi masih ado manipu rakyat oplosan Pertamax jo Pertalite. Coba bayangkan itu. Itu namonyo halal biharam. Bapak, Ibu, manggulai kambiang. Harum ndak gulai kambiang tu kalau bumbunyo langkok? Bukan sekedar harum, Pak. Urang sadang zikir tapangaruah dinyo. Asa babau gulai kambiang. Urang zikir baitu, Pak. La ilaha illallah. Kan ado urang zikir bakareh model itu. La ilaha illallah. Babau gulai kambiang tu dinyo, baitu keceknyo zikir. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Dima urang manggulai kambiang saharum ko? Ya kan? Gulai kambiang yang begitu harum, talatak di ateh kancah, masih angek, rumah awak rumah lamo, lotengnyo tadie, kemudian lah tabuak, tacirik kuciang dari ateh loteng tu. Ya kan? Sagadang ape ko, jatuah ka dalam gulai kambiang tadi. Lai amuah jo awak makan? Lai amuah jo? Diambiak jo sanduak tu, dibuang cik kuciang tadi. Amuah awak makan nan tingga? Ndak, Pak. Itu yang haram masuk kepada yang halal. Rusak nan halal. Tapi di urang nan halal bihalal, Pak, hanyo korupsi je lah. Halal bihalal tu tiok masuak kantua mah, Pak. Namonyo dulu tu, namonyo open house. Oh. Namo ndak bagarah doh. Kan? Beko sudah rayo tu lah korupsi lo liak. Iya kan? Ha. Bara triliun pitih timah nan nyo makan. Iya kan? Ni bapak-bapak ibu. Itu halal biharam namonyo. Kini kito contoh lai, nan baiak jatuah ka nan buruak. Rusak jo nan baiak. Nan tadi, nan buruak jatuah ka nan, kini kito baliakan, nan baiak jatuah ka nan buruak, nan baiak tu jo rusak. Contoh, awak lah mambuek rumah, pitih ndak cukuik. Konsennyo ditutuik se baru jo palastik. Alun masuak listrik, pompa-pompa Dragon nan bakayua tu ah. Di rumah WC alun ado. Iya kan? Buang aia ka tapi aia. Iya kan? Awak takuik turun malam ka dicotok ula. Ah, dimintak se kaleng cat ciek ka tukang. Ah, di sinan se awak pipis. Kadang baitu jo tu diapuih se jo kain buruak. Iya kan? Ah, dilatakan di bawah meja kaleng tu. Malam kuciang mangaja mancik, di ateh meja ado lamang tapai. Iya kan? Talanyo dinyo lamang tapai tu, masuak ka dalam kaleng buang aia tadi. Tu kan nan baiak masuak nan buruak. Lai amuah jo awak makan. Itu inti halal bihalal tu, Pak. Jadi halal bihalal itu berat. Maka yang baik, kaum muslimin yang terhormat, kita lakukan silaturahmi. Siapakah di antara kita orang biasa ini yang bisa secara sempurna mungkin meninggalkan dosa? Ambo se manuruik ambo, Pak, kan ustad ambo ko, banyak badoso kini. Ah, doso, Ustaz. Kan kini mangaji ko indak nan jo oto se ambo pai lai doh. Lah acok jo pesawat. Ya kan? Ka Makassar, ka Bali, ka Lombok. Lai bisa jo oto se? Indak. Ah, di bandara acok ambo badoso, Pak. Ah, tu mancaliak urang padusi basarawa pendek. Di bandara, di mall, ya kan? Labiah mudah mancaliak pao urang padusi daripado pao ayam kampuang. Tingga mandongakan kapalo sajo batunyo. Ka manakua sajo awak tu, jatuahlah awak dinyo. Ayam kampuang, Pak, kan lia dari ayam ras. Ayam ras sajak manateh dikuruang dalam karanjang sampai didabiah baliak dalam karanjang jo. Iyo. Mandabiahnyo urang sorang sajo, bitu nak. Bismillahirrahmanirrahim. Masuak, masuak tong lai. Ayam kampuang diumpan jo milukuik dulu, kok indak jo atah. Lah nyo cotok atah tu, ah, disorong dadonyo jo tangan. Pacik kakinyo. Ah, baduo mandabiahnyo tu, Pak. Sabab nyo kuaik, nyo acok olahraga. Ya kan, ayam kampuang tu, dagiangnyo padek. Ah, baduo, pacik siko ciek, sinan ciek. Dabiah, bismillahi Allahu akbar. Lai bisa dikubak sasarupo ayam ras kuliknyo? Ndak, disiram jo aia angek manggalagak. Ah, dicabuik bulu tu ciek-ciek, dirateh jo pisau kater, baru nampak paonyo. Bara lamo prosesnyo. Kalau di bandara, Pak, pailah, Pak, ka sinan. Iya kan? Ha. Bedanyo jo celana dalam, bahannyo agak taba, pipas bantuak alang-alang maco tu jo. Iya kan? Ini kaum muslimin. Iya kan? Adi ma datangnyo ndak badoso, disebabkan oleh perempuan yang membuka aurat. Sudah adakah anak Minang yang seperti itu? Sudah ada. Ya kan? Dia anak orang Minang, lahirnya di kota besar, dia ndak mengenal adat istiadat, dan ibunya mengajar dia bahasa Indonesia saja. Ndak ado maaja papatah adaik. Alah banyaknyo katularan panyakik itu. Sampai pulang ka kampuang, baraninyo. Iya kan? Jadi, kaum muslimin yang terhormat, mengaplikasikan secara sempurna adaik basandi sarak, sarak basandi kitabullah, samo jo makan buah simalakamo, Pak. Bab itu, kaum muslimin, anak ko kini banyak patuah ka ayahnyo jo induaknyo dari patuah ka mamak. Iyo apo ndak? Nah. Dahulu nan mambuek rumah gadang bagonjong tu mamak, kini nan mambuek rumah batu jendela kaco ayah. Iya kan? Jadi semuanya terjadi pergeseran nilai. Saya bukan putus asa, Pak, mengenai aplikasi adat basandi sarak, sarak basandi kitabullah ko. Tapi penuh perjuangan yang ikhlas semua kita. Kita mulai dari diri pribadi. Ha, ciek se ambo keceknyo di. Apak lai suko anak Apak di SMP marokok? Lai? Ndak, Apak larang? Iyo. Ha, jan marokok yo, Nak. Abih ko, bali rokok untuak ayah lah. Itu ndak ka bawibawa kecek apak sudah lai. Anak dilarang awak marokok. Iya kan? Ndak ada wibawa kita lagi. Ko baa ayah den, ko ado nyo larang marokok. Nyo sawalian marokok. Iya kan? Nan kaduo, rokok tu, Pak, ndak ada manfaat. Rokok, ado ndak maajak urang rumah minum kopi tu, ah? Tu dikalua rokok. "Diak, siko lah duduak jo uda marokok awak," lai dah. Indak ado doh, Pak. Ambo nan samaso parokok, ndak ado doh maajak ibu marokok tu. Baitu jo anak-anak awak, "Siko yo nak, marokok samo jo ayah," ndak ado. Ya kan? Ah, jadi apak nan barokok baranti lah lai. Tagamang apak di sarugo nanti. Di sarugo ndak ado rokok. Baa kok ndak ado, Pak Ustaz? Kalau ado di sarugo rokok, tu nyo asiang lo dek malaikat Ridwan tu asbak. Aba itu triliun isi sarugo tu, triliun manusia. Bara asbaknyo? Bara abu rokok nan baserak-serak? Sia ka mambarasiahan? Sedangkan sorga hanya tempat menuai, tidak tempat menyemai. Iya kan? Kita di sorga itu ndak ada kegiatan salat, puasa lagi. Itu beramal ndak ado lagi. Tapi perkataan salaman salama, WC ndak ado sinan. Jadi, kalau awak tasasak buang aia, kama? Kalau ado lo WC, Pak, tu ado lo urang mambarasiahan WC. Tu ado lo alat pambarasihnyo, karajo jo urang di sarugo tu lai. Jadi, bagaimana caranya? Kata Rasulullah, iya kan? Di sorga itu nanti, makanan lamak-lamak awak ndak buang aia. Makanan yang tidak berguna bagi sistem tubuh diubah oleh Allah jadi keringat. Dan keringat itu keluar melalui pori kita, baunya bau parfum kasturi. Ado ndak ibu nan kamari mandanga kaji ko pakai parfum kasturi? Nyo iklankan di HP mah, lai ado? Kalau ado itu kantau tu. Nan asli itu dalam abaun itu paluah awak di sarugo nanti. Ya kan? Ini bapak-bapak. Pernah ditanyo urang ka Ustaz Samad, "Ustaz, lai ado rokok dalam sarugo?" Ustaz Samad ketawa, dia maindakkan indak, maiyoan indak. Ah, katonyo, nyo baco surek Fussilat ayat 34. "Walakum fiha ma tashtahi anfusukum, walakum fiha ma taddaun." Apa yang engkau inginkan, disediakan. Apa yang engkau minta, diberikan. Cuma, Pak, tapaso manyalai rokok ko ka narako je. Ah, kecek urang nan batanyo, ai, ai, ai. Artinya apa? Iya kan? Yang membuat sarok, nan mambuek kotoran, ndak ado dalam, ndak ado sarugo, ndak ado. Di sorga itu tempat suci, bersih. Ya kan? Jadi, kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak, kito ndak baputuih aso doh, Pak. Tatap kito pakai dengan adat basandi sarak, sarak basandi kitabullah. Tapi ndak bisa marubah sarupo mambaliak tapak tangan. Gangguannyo nan lain banyak, Pak. Cubolah Pak paratian anak cucu awak kini dibawo nyo pulang ka kampuang, Pak. Nyo bitu se. Di ma sakolah? SMP. Lah kalas bara? Kalas duo. Urang batanyo ndak caliak. Iya kan? Apa yang kurang menurut Bapak? Adab atau akhlak? Cubolah sabalun ado HP, Pak, maso awak dulu. Lai sehat sainyiak, dicaliak mato. Tu nyo gosok-gosok kapalo awak. Iya kan? Kini ndak ado anak-anak model itu. Ha. Ayah jo induaknyo bangga tu anak tu ba-HP Android. Nan nyo caliak di dalam gambar porno. Ah, sudah tu nyo pai bakemah jo laki-laki ka Puncak Lumindai. Iya kan? Ah, keceknyo, awak ka pai bakemah yo, Pa, Mak, jo sia, jo Dajon. Dajon ko laki-laki atau padusi? Ha? Laki-laki. A padusi ka pai bakemah jo laki-laki ka tampek nan langang? Ah, kecek induaknyo, "Pailah, Nak. Dari dingin bao tarason gayo," cek. Ah, tu bikonyo datang lo ka ayahnyo. "Yah, awak buliah pai bakemah di ama." "Kama?" "Ka ladang padi dakek Indaruang." Ya kan? Jo sia pai? Mahasiswa, kalau jo mahasiswa basamo-samo jo dosen buliah, itu ada dosen pembimbing. Itu dalam rangka kegiatan sekolah. Kalau siswa ada guru pendidik. Tapi kalau kamu saja bujang jo gadih, masih di SMA kelas 3 jo kelas 2, durian kalau babaua jo antimun, bia taimpik, bia maimpik, antimun cayia. Jan pai lai nak, ayah urang terhormat di kampuang ko. Ah, kecek induaknyo, "Padia salah Da. Uda ndak mancubo mudo lo dulu mah," cek. Ah, nan datuak ko takuik di bini. Iya kan? Takuik di bini. Ah, padia salah nak ko pai. 4 bulan pulang bakemah tu. Ueh. Ndak mutah masuak angin dah. Masuak angin lain lah. Kaum muslimin, para jamaah, dipareso kironyo positif. Ya kan? Tapaso dinikahan. 3 bulan lo sudah nikah, lahia anak padusi. Nyo agiah namo Siska, siap sabalun kawin. Atu banyak tajadi kini mah, Pak. Di ma? Di ranah Minang tercinta. Banyak ndak tantangan? Banyak, Bapak-bapak. Ya kan? Kan lai ambo kaji jo judul Apak tadi tu. Cuma Apak ambo berang ciek lo. Kok ka magiah ustaz judul tu mupakaik jo nyo dulu je. Ya kan? Tapi itu nan Apak mintak kan lah dapek. Ya kan? A nan jadi pangka bala sabananyo apo tu, Ustaz? Untuak manggaduah awak supayo sasek di dunia ko. Bia ayah, bia ayah tiri, bia ibu kanduang, bia mandeh tiri. Tu banyak tajadi kini, Pak. Ayahnyo ko babini mudo. Anak tiri bini ko lah bujang. Ayahnyo ko karajo ka lua nagari. Iya kan? Baso Piamannyo step mother. Iya kan? Ibu tiri. Anak tirinyo tu mamuehan nafsunyo lai. Suaminyo kalua. Coba bayangkan itu. Iya kan? Nah, ini bapak-bapak. Ambo ndak heran kalau ari gampo, tsunami, banjir. Tandonyo di nagari tu banyak urang babuek doso. Kecek urang ahli-ahli geologi, kan apa, patahan-patahan alam. Alam kurang bersahabat, cahaya tidak, apa namanya, kondisi angin tidak menentu. Ndak ado urang mangkaji sacaro agamo doh, Pak. Bacalah umat kaum Ad, ya kan, umat Nabi Syu'aib. Kenapa gempa besar, angin sar-sar datang? Karena umatnya melanggar aturan Allah. Nan mambisiakan ka ati awak tu, namonyo jinnah. Apak nan saumua jo ambo, lai takana kalau baraja awak mangaji surek Amma, alun bapasambuangan hurufnyo lai, ciek-ciek baru, ba da te ba, ba ba wa bi, ba da pan bu, ba bi bu. Ha. Ba da te ba, ba ba wa bi, lam da pan lu, ba bi lu. Ha. Ah, tibo di huruf jim, tapi barihnyo tanwin. Ah, tu balagu lah tu. Jim duo di ateh jan, jim duo di bawah jin, jim duo di dapan jun, jan, jin, jun. Ha. Abih ko mulai marangkai tigo huruf. Alif da te a, nun da te na, kaf mim dapan kum. A, anakum. Ah, kemudian baru diparangkaian huruf tu sado. Kini kan metode Iqra namonyo. Ada tiga huruf jim. Jim yang berbahaya bagi kita adalah jinnah. Jinnah itulah asalnya iblis. Wa kana minal jinni. Iblis nan tak amuah mambari hormat ka Nabi Adam tu dari bangsa jin. Jadi, jin itu yang tidak patuh kepada Allah jadi iblis. Manusia nan tak patuh ka Allah jadi setan. Di ma Ustaz tahu? Allazi yuwaswisu fi sudurin nas Minal jinnati wan nas. Nan maasut-asut tu duo, Pak, jin ciek, manusia ciek. Kalau manusia nyo ubah dek bangsonyo sandiri namonyo, provokator. Itu istilah barunyo kini. Jadi, kalau ada kita menghasut supayo urang pacah, supayo urang lago pagai, itu urang nan maasut tu lah jadi syaitan. Karajo awak disuruah dek Allah di dunia ko mandamaikan urang, Pak. Ndak mahasut doh. Mandamaikan. Kalau orang yang dihasut tadi karena emosinya sampai membunuh, ma nan besar dosonyo jo urang nan mahasut tadi? Kalau ndak dihasut, nyo ndak jadi mambunuah doh. Iya kan? Nah, akana-kana salah diri awak sudah rayo ko, lah tamasuak setan awak atau lai masih urang bariman? Iya kan? Kana-kana se parangai awak tiok hari. Itu, Pak. Kalau urang manuduah awak setan tu berang awak. Baa parangai awak? Puaso lah 30 hari dilatih. Lah salat Idul Fitri, balikin saruang baru, baju baru, ya kan? Salendang baru, bini baru. Bagaimana kita? Apakah sudah tiba kita di derajat takwa? Condong marawa ka tapian, condong kasai ka pincuran, tiok tembak ado alamat, tiok condong ado karabahan. Apakah sudah sampai kita kepada takwa? Jawabannya yang tahu kita sendiri. Ya kan? Nah, ini ibu-ibu, bapak-bapak. Bu. Oh, Bu. Ibu lai akur se jo suami? Ibu-ibu muda ko, ah. Kalau nan gaek ko kadang-kadang lakinyo ndak ado lai, samo jo ambo. Lah gaek ndak ado bini lai, bini mati. Iya kan? Batanyo ciek Buya ka ibu-ibu muda, lai buliah? Baa mangko laki-laki suko minum kopi di lapau? Iya kan? Ha. Ambo tadi lansuang dikunjuangi urang lapau ka musajik ko. "A buek ko, Ustaz?" "Teh talua tapai, nasi goreng, soto." Acu itu urang lapau ko. Lun tibo awak di lapaunyo tu doh, Lek. Iya kan? Iko ibu ndak pulang laki di rumah, "Kama tadi, lamo na pulang," cek. Atau ko nyo pai jo baliak lai. Nyo bae badomino sampai jam 2 malam. Ibu lah bitu sajo di ateh kasua. Jadi, satangah jam laki ka pulang tu, kok ingin mengaplikasikan adaik basandi sarak, sarak basandi Kitabullah, awak mandi lai. Diagiah katiak Rexona. Dipakai baju nan barasiah, digosok gigi, muko diagiah badak Avon, badan diagiah hand body. Jolong duduaknyo, tu kopi ginseng lah ambo masak, Da. Ari dek dingin, mandilah Uda, tu aia lah ambo angekan. Sudahnyo mandi, ya kan? Uda paralu ambo dahulu atau ka minum kopi jo? Tawaran diri awak ka inyo. Lai tadanga di kalian nan mudo-mudo tu? Ha. Ya kan? Iko suami lah bagolek di kasua, awak main HP jo. Ya kan? Awak dulu lalok, Da, lalok lai jo. Ha, baitunyo. Sabab laki-laki ko bajakun, nak. Kalau nyo ndak disanangan di rumah, saleronyo lahia batin, nyo bajakun, pai nyo kalua, nampak padusi rancak, turun naiak jakunnyo tu. Siap-siaplah kalian untuk dimadu. Baik, iyo tu ndak? Kalau kami malayani suami tu lahia batin sarupo itu, Buya, baa kami, walakal jannah. Kalian masuk sorga, nak. Ya kan? Memanggil ibu, memanggil suami. Setelah kita bersuami, "Mak, sabanta yo, Mak, suami ambo mamanggia baru." Ah, buliah cak itu. Panggilan suami dulu. Apalagi kalau suami berkehendak tak, ndak amuah, ya kan? Itunyo sumpah dek malaikat sampai pagi. Ya kan? Jan tajadi itu di rumah tanggo dek urang padusi. Ya kan? Jangan. Karena itu termasuk Nafkah menyenangkan hati suami. Upahnyo sarugo. A kalabihan masuak sarugo tu, ananda nanti ndak paralu babadak di sarugo tu, rancaknyo dari dalam, karena cahaya nur. Di sarugo tu ndak paralu babadak, awak rancak. Ha. Kito nan laki-laki ko, Pak, wajah 25 tahun, kulik putiah rancak, tinggi satinggi Nabi Adam. Ha, coba bayangkan, Pak, wajah awak 25 tahun. Kemudian ndak ado asam urat, ndak ado asam lambuang. Ndak ado kolesterol, ndak ado darah tinggi. Di dunia ko kan ciek asam padeh nan lamaknyo. Tapi kalau lah asam lambuang jo, bapak, ibu-ibu, ya kan? Artinyo. Iyo ndak? Tapi rancak lo baliau sarupo itu, bisa duduak bajuntai sarupo ustad. Kito doa baliau capek sehat. Begitu sakit kaki baliau, tapi baliau hadir jo di surau tapi aia. Mudah-mudahan dengan semangat beliau sebagai orang tua, beliau tu ketek dari ambo 2 tahun, mudah-mudahan beliau bisa beliau. Amin. Ya kan? Jadi, bapak-bapak, ibu-ibu, nanti tinggi awak bara di sarugo? 60 meter satinggi Nabi Adam, kulik, jadi nan itam-itam singkek ko saba sajo lai. Nanti di sarugo tinggi samampai, kulik putiah. Ibu-ibu satinggi sia? Satinggi Siti Hawa. Bara? Lima putiah, wajah 19 tahun. Ya Allah, ya Rabbal Alamin. Salamonyo mode itu. Kalau di dunia ko kan barubah-rubah bantuak awak taruih, Pak. Caliaklah, Pak, foto marapulai, Pak, 40 tahun nan lalu. Caliak kini. Ndak jauah bedanyo, Pak. Iya kan? Ah, di akhirat nanti awak kekal samudo tu. Mangko untuak itu, Pak, kecek Nabi, saba sajolah, Pak, babini ciek di dunia ko di. Kalau Apak masuak sarugo nanti, diciptakan oleh Allah hurun ain. Urang awak manyabuik bidadari, masiang-masiang awak sambilan. Ado nan heran lah, baa mangko sambilan nan bininyo agiah dek Allah di sarugo tu. Tambah lo bini awak ciek masuak sarugo, nyo mudo lo. Iya kan? 10. Karano awak mudo taruih, tenaga batin awak tu kuaik. Ha, tu, Pak. Kalau kini lah takaik kami ko lah biaso murek ko lah layu sadonyo. Ado kan lah, Pak. Ambo ko umua 40, 45 ko, Pak, lah babini ambo ko. Ya kan? Umua 73 tu, Pak, kaum muslimin, tu sia ampia mati lai. Jan bini jo dikana lai. Ya kan? Ibu-ibu, kalau ado suami sagaek ambo ko, matinyo jan ditangih jo, doaan se lai. Urang lah patuik mati jo tu. Ustad lah patuik lo mati tu, alah. Baa mangko alun, ambo tatap didoanyo dek kaum muslimin ko. Tu nan ambo curitoan tadi, Pak. Di Malaysia, Pahang tu, itu 3000 jamaah urang Pariaman. Setelah ambo salasai mangaji, kecek protokol, "Mari kita doakan Ustadz Ristawardi ini badannya sehat." "Amin," kecek jamaah 3000 tu. Iya kan? Nah. Kok ado nan ka manyumpahi ambo, ciek-ciek dalam ati lo tu. Aden se nyo singguang dek ustad ko, maji nan ka mati jo lai nyo. Ha, bapak-bapak, ibu-ibu, tapi nan mandoaan sehat banyak. Ambo mamohon lo ka ibu-ibu, apak-apak, jamaah nan datang malam kini, lai buliah? Ndak mancari bini doh. Manga mandoaan supayo ambo sehat. Amin. Bab itu, ambo ka Australia lah pai diundang dek urang Minang. Ka Brunei lah, ka Malaysia lah. Ko ado lo janji, kok lai jadi, eh. Tu ka Japang. Ah, nan ka ambo urang Sulik Aia. Iya kan? Ah, kini, Pak, ambo lah baraja saketek bahaso Japang tu untuak di imigrasi sajo. Kalau pandai, kan sanang lo ati petugas tu kan. Kok nyo tanyo, "Ang urang ma?" cek. "Watashi wa Indonesian desu. Hai." Kan? Ah, tu nyo tanyo namo lai, jo bahaso Inggris. Iya kan? Dipakai bahaso Japang sakarek, bahaso Inggris sakarek. "What's your name?" cek. "Domo, name Ristawardi, the King Golden Stick." Oh. Namo ambo Ristawardi, Datuak Marajo nan batungkek. Jadi ambo mohon doa ka anak-anak ambo nan mudo-mudo ko, apak-apak, ibu-ibu, supayo ambo, kok jo pensiun ambo, ambo ka pai, Pak. Iya kan? Untuak balanjo se ndak sampai tu. Apo lai sewa pasa. Ka Australia dari Jakarta 9 juta, Pak. Dibawo lo anak ciek, 18 urang tabayia. Pulang pai bara? 36. Iya kan? Tapi dengan takdir Allah, amuah se urang mambawo mangaji ka sinan. Rupo gadang pangaruahnyo diagiah Allah YouTube ko, Pak. Sabab di YouTube tu kan ndak bisa awak batanyo ka ustaz nan sadang mangaji di YouTube tu kan. Ndak bisa, ndak bisa mancaliak inyo. Ah, kalau datang ko ustaz akan nampak. Malah banyak nan mangecek tadi, "Mudo ustaz nan asli ko," cek. Itu urang nan mangecek itu tu gadang pahalonyo tu. Bab itu, manggadangan ati urang. Sabananyo ambo ndak picayo gitu doh. Ya kan? Nah, nah. Kalau sehat, lai sehat. Nasi goreng abih jo tadi sapiriang. Teh talua abih sagaleh. Kalau urang lah sakik, lai lamak dinyo tu. Indak, limau manih se paik dinyo. Ah, tu tando lai sehat. Ya kan? Ah, ini kaum muslimin. Tapi tatap manyanangkan ati urang tu bapahalo. Amin. Ya Rabbal Alamin. Kaum muslimin, terakhir, Bapak dan Ibu, karano kami jo Pak Abbas lah bajanji lo jo urang ka kuliah subuah di Padang. Iya kan? Untuak itu, ambo ingin manutuik kaji awak ko. Lai tantu di Ibu pisang. Di Silungkang ko masih ado ndak di rusuak rumah urang mananam pisang? Lai. Pisang tu kalau lah tuo ditabang. Lai ado jo babuah tungguanyo tu baliak? Indak. Beda jo durian. Durian tak bara lamonyo babuah, musimnyo babuah lo baliak. Pisang sakali sajo, Pak. Tapi coba lihat, buah pisang tu bara macamnyo bisa diolah untuak manjadi kue. Nan tradisional salalu. Ado pisang ko lah masak, dirameh-rameh jo tapuang, namonyo godok-godok pisang. Ado pisang tu dirauik, dibalah duo, dikamba tigoan, diolah jo tapuang, digoreng, namonyo goreng pisang. Kemudian pisang ko dilunakan, diabuih jo sipuluik, diagiah karambia, di kampuang ambo limpiang namonyo. Limpiang. Kemudian ado lo di Padang ciek lai, sipuluik jo pisang dirunciangan aponyo kateh. Iya kan? Tu diagiah tapuang kanji, diagiah gulo-gulo aren. Tu namo. Haji kami jo Pak Abbas ka Pakanbaru, nyo agiah dek urang pisang kipas. Ya, Pakanbaru. Iko baulang manggoreng baliak Buya, cek. Nyo lambok baru, cek. Mangaji lo ka Lunang Silaut, ka pasisia, ka muko-muko, ujuang Bengkulu, diagiah urang pisang krispi. Di parjalanan ko tatap ado goreng-gorengan, ado namonyo nan dibulekan luncuang ujuangnyo, pisang molen. Iya kan? Ari ka ari rayo patang ko banyak urang manjua di tapi jalan, pisang antaro masak jo matakah ko, nyo saik tipih-tipih, nyo agiah garam jo gulo, nyo goreng. Namonyo ripik pisang. Ado lo urang mambuek, nyo campua jo tapuang lunak, nyo agiah regi jo merah-merah, nyo palikan pisang sabalik, namonyo nagosari. Iyo. Bara banyaknyo macam kue nan diolah dari pisang nan sakali babuah. Kok dapek co itu lo, Pak. Iduik awak kan sakali ko kanyo. Bagurulah ka bakeh pisang. Iduik anyo sakali jo wak, umua nan indak panjang amek, tapi bapantang mati mangarisiak sabalun buah mangalupak, walau jantuangnyo lah tauluak. Pagi dipancuang, patang tumbuah, dipapek bataruak juo, sampai maurai bungo mandak. Paneh batahun nyo ndak layua, dek angin indak tarabahkan. Nyampang bisuak babuah labek, dimakan urang sanagari, pipik jo buruang barasaki. Dek lah sampai niaik jo mukasuik, mambari guno bakuliliang, indak tarago ka ditundo, inyo ka tumbang rabah surang, tunggua lapuak jatuah ka bumi. Niaik lapeh mukasuik sampai, jariah indak dikana lai, cukuik nan satu manilainyo, sebentar tapi berkesan, sekali penuh kenangan. Apa bahasa Arabnya hadis Nabi? "Khairun nas man yanfa'un nas." Sebaik-baik manusia itu bermanfaat bagi manusia. Ha, jadi kito tirulah falsafah iduik pisang nan tumbuah di Minangkabau. Buliah ambo bapantun ciek, Bu? Buliah. Dima latak jalan Batu Busuak tu, di tampek ambo tingga tu di Padang? Di baliak jalan Koto Lua, di balakangnyo Batang Kuranji, tasabuik aianyo janiah. Dima cako pintu ka masuak, sinan lo ambo ka kalua. Lapehlah ambo jo ati nan suci, jo muko nan janiah. Kami bakirok ka Padang lai. Ibu-ibu, bapak-bapak, pulanglah ka rumah masiang-masiang. Kalau ado nan tasingguang jo kecek ambo, Pak, ambo mohon maaf lahia batin. Lai diagiah maaf ambo tu, ah? Ambo pai lai di. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Banyak maaf. Assalamualaikum warahmatullahi.